عليكم. اليوم ان شاء الله حنكملو توجور مع لا بروميير بارتي دو لا فورماسيون اوتوكاد. فكرتكم برك بلي كوموند لي اوتيليزيناهم لا ديرنيير فوا. لا بروميير سيتي بوليلين اللي راهي هنايا في ديسان، استعملناها باش ديسينينا لي بوطو ديالنا وقدرنا نوتيليزيو تانيك لو سونتر جيوميتريك. لا دوزيام كوموند سيتي اشور، استعملنا سوليد باش قدرنا نعمرو لي بوطو ديالنا. La troisième c'était copier اللي راهي هنايا في modification اللي قدرنا نكوبيو بها لي بوطو نحطو كل واحد في بلاصتو. اليوم ان شاء الله حنوريكم كيفاش ندوزو من ان اسباس دو ترافاي ان اوتر. انا حابين ان اسباس دو ترافاي كلاسيك، دونك نروحو هنايا عندنا باساج دان اسباس دو ترافاي ان اوتر، كاين قدامه اون بتيت فلاش نكليكيو عليها نخرج لنا ديسان انوتاسيون élément de base 3D modélisation 3D enregistré espace courant paramètres de l'espace de travail personnalisé, afficher l'étiquette de l'espace de travail. Nous allons personnaliser, c'est la sixième. Donc, il y a le tableau. On a espace de travail. Cliquez à la gauche, puis on a un clic droit. Il y a un nouvel espace de travail. On a à la droite, personnaliser l'espace de travail. Bon, avant, espace de travail, on va le classique. Puis نديرو personnaliser l'espace de travail. عندنا هنايا menu كاين ان بليس جوست قدامو نكليكيو عليه نخيرو لي زيليمون اللي رانا حابين نشوفوهم في l'espace de travail ديالنا جديد. دونك نخيرو fichier édition affichage insertion format outil dessin cotation modification paramètres et fenêtre ونغلقوه بهاد لو موان. عندنا تانيت لا بار دوتي داكسي رابيد نكوشيوها ونديرو موان. عندنا لا بار دوتي عندنا ليسي لو ماياج ليسي لو بريميتيف دو ماياج كوتاسيون سيليكسيونيوها. عندنا ديسان عندنا اوردر دو تراسي رونسينيومون انسيرسيون بريزونطاسيون modification 2, on a les propriétés, on a les calques, style, on a accrochage aux objets, navigation 3D, on a edit pardon, référence rendue, modélisation et édition de solide, création d'une surface, modification d'une surface, annotation standard, norme CAO, texte, SCU2, espace de travail, vue, fenêtre, web, zoom, calque de lumière, mappage, style visuel, orbite, ajustement de la caméra, navigation de mouvement, ligne de repère multiples, recherche du texte, outils de mesure, paramètres, contraintes géométriques, contraintes dimensionnelles, ordre de tracé, groupé, عندنا barre outil réseau, عندنا modification du réseau et nuage de points. ونغلقوها. عندنا ruban ما نسحقوهاش. نروحو لهنايا على لا droite نديرو terminer. نديرو appliquer اللي راهي جوست من تحت. puis نديرو OK. كما راكم تشوفوا ما خرجتلناش. دونك نروحو هنايا passage d'un espace de travail pardon à un autre. كليكيو في هذيك لا فلاش نلقاو كلاسيك نكليكيو عليه et voilà le nouvel espace de travail ديالنا. بون نطلعو برك هادوما من الفوق باش ما يجينيوناش في الانترفاس ديالنا. et après نقدرو نستعملوه. Bon, la différence ما بين l'interface اللي كان عندنا وهاد l'interface جديد c'est que les commandes راهم à droite ou à gauche. Pardon, à droite et à gauche. Donc نقدرو نستعملوهم يجونا ساهلين راهم جوست قدامنا. Par contre l'interface l'ancienne interface اللي كنا نخدمو به اللي هو dessin et annotation نلقاوهم هنا كيما dessin
لازم نكليكيو هنا باش يخرجونا les autres commandes. modification كيف هنايا هنا عندي ajuster ومنا عندي prolonger. par contre في l'autre espace عندي ajuster et prolonger وحدة تحت الأخرى. donc il est plus facile. هذا ما كان pour aujourd'hui. J'espère que cette vidéo a été bénéfique pour vous. Je vous retrouve dans une nouvelle vidéo. Merci.